Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Halo guys, berjumpa lagi bersama saya Channel Tutor Production. Alhamdulillah, di kesempatan hari ini saya berkesempatan kembali untuk memberikan tema kajian kesehatan kita di kesempatan siang hari ini. Ya, mohon maaf materinya jadi agak siang ya guys ya, karena kondisi kita baru mendingan ya guys. Terima kasih yang sudah stay dan juga yang sudah menonton video dari Channel Tutor. Nih, berkaitan masih dengan batuk kering ya guys. Batuk kering yang terjadi dikarenakan perubahan cuaca ya. Batuk kering yang disebut juga dengan batuk tidak produktif adalah jenis batuk yang tidak mengeluarkan lendir ataupun dahak dari paru-paru atau saluran hidung. Jenis batuk ini biasanya bisa bertahan selama berminggu-minggu setelah kamu mengalami pilek atau flu. Untungnya ada sejumlah pengobatan yang bisa kamu gunakan sebagai obat untuk meredakan batuk kering ini ya. Batuk kering ini juga bisa menyebabkan tenggorokan kita menjadi sakit ya guys, dan juga kita seringkali tidak bisa bercerita atau ngobrol terlalu lama gitu ya. Nah, untuk pengobatannya secara herbalis ya, itu seperti batuk dan flu yang saya buat kemarin, obatnya adalah madu ya. Untuk orang dewasa ataupun anak-anak berusia 1 tahun ke atas, madu bisa digunakan untuk mengobati batuk kering ya pada siang dan malam hari. Bahan ini memiliki sifat antibakteri, juga bisa membantu melapisi tenggorokan sehingga mengurangi iritasi atau pelukaan ya terjadi di tenggorokan. Pada sahabat-sahabat tutor, yang kedua adalah kunyit yang mengandung kurkumin, senyawa yang dipercaya sifatnya antiinflamasi, antivirus dan antibakteri ya. Kandungannya juga ada manfaat termasuk untuk batuk kering. Yang ketiga adalah jahe. Berkat kandungan sifat antibakteri dan antiinflamasi, jahe juga bisa digunakan sebagai obat tradisional batuk kering ya. Bahan alami tersebut juga sudah terbukti ya selama bertahun-tahun sebagai obat tradisional ya. Yang keempat adalah peppermint atau daun peppermint. Obat tradisional ini batuk kering lainnya yang juga efektif adalah peppermint. Bahan ini alami, mengandung mentol, dingin di tenggorokan ya. Kalau kita minum itu bisa membuat ujung saraf di tenggorokan yang terisolasi mati rasa. Hal ini bisa membantu untuk meredakan rasa sakit dan juga ya bisa memberikan rasa nyaman gitu ya. Peppermint juga bisa membantu mengatasi saluran napas yang tersumbat ya. Yang kedua adalah capsaicin. Tahukah kamu bahwa capsaicin itu senyawa yang ditemukan dalam cabai, sudah terbukti untuk mampu mengurangi batuk kronis. Untuk mengobati batuk kering ini kamu bisa minum capsaicin dalam bentuk kapsul atau mengkonsumsi makanan berkuah dengan menambah cabai rawit ke dalamnya. Wow, ternyata cabai juga bisa mengobati batuk kering ya guys. Cuman jangan banyak-banyak kali ya, dikit-dikit saja. Ya, itu saja para sahabat-sahabat tutor materi di kesempatan kali ini ya, semoga bermanfaat dan bisa mengurangi batuk kering yang kita alami. Dan resep herbal dari HNI untuk batuk kering adalah minyak herba sinergi, dikonsumsi setiap pagi 3 semprot dan malam 3 semprot. Siapkan banyu teh sebagai minumannya. Oke guys, itu aja yang dapat kami berikan, semoga bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.